Wel, mae safon y ceisiau yn sicr wedi bod yn uchel iawn penawn yma. Oh, gol bach! Cliw, cliw, Gareth. Mi creu argraff mawr yna I gobeithio bod nhw'n lle parhau'r tempo yma hyd y diwedd y gêm, achos mae pawb yn mwynhau iddi. Morgan. Moch iawn o'r gicn ar hyd yr ystlis. Ben Phillips yn ein yn dda. Cael y cymorth o'r enni hyddi am ei waith. Pas braidd yn wyllt, ond pe gwmpodd un bert yn y ddiwedd. Mae Tom Riley. Hai Griffiths ar ddacl. You're the tackler, feet first, then play. Braidd yn hall falle ar Cai Griffiths, so mae fe oedd wedi rhoi'r dacl mewn ar Tom Riley, ac oedd e ar ei drad. A di still ar y llawr o war y bil, cofyn o'r drad gynta wedyn pigo fel an. Ond e, yn dal ar y llawr o war y bil, meddai Nigel Owens. Wel... Most seminists, including injury, yeah. Edrych yn amosib, bydde fe gael y bel allan mewn ffordd, oedd gymaint o gyrff o bdell yna. Ond dyn ni'n meddwl bod Pontypridd falle yn blinol tam y bach, os mae pethau wedi bod mor gyflym, le mae castell yn dangos mwy o mynedd yn y ffordd maen nhw'n ceisio paratoi. Bron iawn I hanner can metr o gic, ond cic arbennig gan Dai Flanagan. A cic I roi Pontypridd nôl ar y blaen, y gêm Fel pendil cloc yn mynd yn aill ffordd ar llall. Cic arbennig ganddo fe yna. Mi taro'n hyfryd. Yn seri'r cic yn dda iawn. Gyda pac yn bres iawn gyda hynna. Ac os yw safon y ceisiau'n uchel ar ôl y trosiad a'r cic yna, mae safon y cicio llawn cistel. Chris Dicomidis yn saff o dan y bel o'r ail ddechrau. A trwy'r chwith Matthew Nuttall unwaith to. Wel, ni'ch gwneud dim byd, ond canmol y ddoi dim ar y funed. A dros dim dewis gyda ni. Popeth yn edrych o safon uchel a ffindio'r dyn sydd ar y cic a drodwyth. Ac fe'n taro'r bel yn arbennig dros y llinell ystlis. Ac wedi ennill lot o dir Matthew Nuttall. Wel, y cefnwr, mae'r cefnwr yn gysurus iawn yn y safle. Achos bod ni'n gallu cico.